بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, kan li pe amenn lor bann rapel konsernan de din, li dir, "من يرد الله به خيرا." Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien pou li, يفقهه في الدين. Li fer li gagn lakonpreansion de din. Lakonpreansion, ser frer ser, li pa sinpleman mo'nn lir li, mo'nn tann li, mo'nn koz li. Me kouma Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam oule mo tir leson ladan, oule mo profite avek sa ayat la, avek sa hadis la, avek sa evennman la, dan sa fason la, mo konpran li. عن عائشة رضي الله عنها، raporte par Aisha radiyallahu anha, قالت، li dir, لما ثقل الرسول صلى الله عليه وسلم، kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so lekor inn koumans vinn lour, واشتدت وجعه، e bann douler inn koumans vinn dir lor li, استأذن أزواجه في أن يمرض في بيته. Li finn demann so bann lezot madam, li dir, les mo kontign mo maladi dan lakaz Aisha radiyallahu anha. Ofet, sa malad la, la, se malad ki pou amenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya pou touletan. Lor so dernie semenn, kan li finn sort Baqi, li ti bizin kot Umm Maimouna radiyallahu anha. Apartir de la, li demann Umm Maimouna e li demann so bann lezot madam radiyallahu anhunna, li dir zot, les mo al res kot Aisha radiyallahu anha. فأذن له، zot tou finn donn li permision. تخط رجله في الأرض، so de lipie lor later. Aisha radiyallahu anha, sel ki pe raport sa hadis la, li dir, بين عباس ورجل آخر. Ant Ibn Abbas ek enn lot personn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe vinn kot li, enn lame lor Ibn Abbas so zepol, enn lame lor enn lot personn, so de lipie pe rap anba koumsa pe vinn kot li. Ser frer ser, le pwin avek sa hadis la, sa ki avek nou, o Aisha, sa deziem dimoun la to pa konn li? Enn sahaba sa. Li dan sa lepok la, to pa konn li? E li dir, ورجل آخر، enn lot personn. Nou kit sa lamem. Nou kit sa lamem, ser frer ser, dan kelke minit, inshallah, nou vinn avek li. Dan bann evennman ki finn pase, Dan kat kalif bien gide, sa ki nou apel Khulafa Rashidin, enn de bann evennman, ser frer, ser, ki de la baz, tou bann savan dir, res trankil lor la, pa donn ou lopinion. Res trankil lor la, pa donn ou lopinion. Aprann li kouma linn pase, answit pa bizin ou donn dediksion, pa bizin ou dir ki ou panse. Se ki evennman? Se sa ki nou apel Mawqi'atul Jamal. Se kwa Mawqi'atul Jamal? Mawqi'a vedir enn evennman ki pran plas. Al-Jamal, se samo. Be ki'nn ariv bann samo la? Pa'nn ariv nanye avek samo. Sete 18em Zulhijja, kan mazorite sahaba ti finn al fer Hajj, isi bann ipokrit, bann sa ki nou dir tir lor bann sahaba, zot vini, zot touy Othman radiyallahu anhu. Zot touy li dan Madina. Li pa ti al Hajj li. Li ti pe lir Koran san atann bann-la rantre touy li. Apartir de la, tou dimoun al ver Ali radiyallahu anhu, dir, "O Ali, pena personn lor sa later la ki pli konn Koran, ki pli konpran sa din la ki twa, nou pran twa kom kalif." Li dir zot non. Nou pas lor la vit, parski se pa le pwin konsernan evennman la direkteman, me letan linn dir non, avek letan linn aksepte, me selman li dir bann-la, e bann-la si pe atann avek li, be sa ki'nn touy Othman la, twa ki kalif aster, ki to pou fer? Li dir zot, bann-la ti enn group. Kouma mo pou kone kisannla ki'nn touye ladan? E zot tou inn dakor ki Ali radiyallahu anhu, limem pli konpran lalwa din sa lepok la. Li dir zot, bann-la ti enn group. Kouma eski mo pou kapav touy bann-la? Kisannla ki mo pou touye ladan? Apartir de la, Talha radiyallahu anhu, Az-Zubair radiyallahu anhu, se ki de sa? Se de ki lor later inn fini gagn nouvel zot pou bann abitan Jannah. Zot desann Makka. Zot al get Aisha radiyallahu anha. Dir li, "O Aisha, Ali radiyallahu anhu pa pe fer nanye, be nou ale, nou al Basra, nou gete." Aisha radiyallahu anha pran samo, se pou sa ki apel li Mawqi'atul Jamal. Pou pa sit Aisha radiyallahu anha so nom ladan. Li monte, li ale, li al Basra. An kour de rout, Ali inn gagn sa nouvel la, li avoy enn mesaze, dir zot, vini nou koze, parski pou nou al kone kisannla finn touy Othman, li difisil la. Vedir lobzektif de Aisha radiyallahu anha, sete kwa? Sete bizin kone kisannla ki'nn touy Othman. Parski so zann sa, sete zann di Profet sallallahu alayhi wa sallam, e Aisha radiyallahu anha, epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li monte, li ale. Letan zot fini koze ant li ek Ali, trouve vreman kot pou al rode kisannla ki'nn fer sa, be nou retourn Madina alor. Bon, nou dir bien, ser frer, ser, nou'nn sote, parski nou pe rod le pwin ki avek nou dan le size. Avan li retourne, parey, parmi bann ki'nn touy Othman laba, zot rant dan group, e Ali radiyallahu anhu, enn de bann rezon ankor ki fer li pa, li dir, ena bann-la parmi mwa isi, mo pa kone kisannla sa. Kone sa lepok la, ipokrit inn fini fane partou la. Si dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena ipokrit, dan lepok Othman, dan lepok Ali, ki pou ena alor? Li dir, mo pa kone kisannla sa. Le avan ki Aisha radiyallahu anha retourne, bann-la ki ti anviron 2000, zot infiltre, zot koumans fann nouvel ki nou pou bizin lager. Ser frer, ser, vreman lager deklanse. Zot, kouma nou dir dan langaz kreol, zot alim dife la. Ant kisannla? Ant Ali radiyallahu anhu ek Aisha radiyallahu anha. A ki nivo zot alim li? Az-Zubair, selwi ki'nn vinn Makka pou dir, "O Aisha, nou bizin kone kisannla finn touy Othman radiyallahu anhu." Letan li trouv sa, li dir non, li retir li. Letan li retir li, ser frer, ser, Amr ibn Jurma, li swiv li. Kouma li trouv Az-Zubair dormi, li vini, li touy li. Get kisannla ki mor ladan la. Get lobzektif di depar. Omilie ena, kouma nou dir, bann fouter dezord rantre, get kouma ena sahaba mor. Alafin, Aisha radiyallahu anha, kan li fer trouv ki pe arive, li retir li pou retourn Madina, li dir avek bann sahaba ki Ali radiyallahu anhu finn kit so bann zanfan kot mwa. Pandan enn zour, mo'nn res avek bannla. Li dir zot, "Wallahi, mo pena nanye kont Ali, exsepte sa ki ena ant enn zann avek belmer." Li dir sa parol la. Kifer? Parski selwi ki ti pran Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, deziem dimoun la, sete kisannla? Sete Ali radiyallahu anhu. Li pa sit so nom dan hadith la. Pou montre nou, ser frer, ser, ki pa dakor avek enn kikenn, touletan ti ena dan din. Touletan ti ena dan din. Pa nouvo sa. Parmi bann sahaba, finn arive sa, sa pwin la, me selman lor parol li dir, mo pena nanye kont Ali. Toutswit kouma li termine, Ali radiyallahu anhu pran laparol e li dir, "Wallahi, sa ki Aisha inn dir li vre. Mwa osi mo pena nanye kont li, exsepte ki li mo belmer e li mama de tou bann krwayan e se epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam dan dounia ek dan axirat." Lor la ki zot termine, ser frer. Me selman zot de, zot kone zot pa dakor. Zot kone zot pa dakor. Me selman, eski zot amenn sa devan pou diviz sahaba? Sa la, non. Malgre ki pwin ki Aisha radiyallahu anha, li pa sit nom Ali, ki Ali ki ti pe amenn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Malgre sa, li dir, "Wi, pa ti ena problem. Parski problem ki mo ena avek twa, se enn problem personel sa. Mo pa kapav fer sa vinn enn problem din aster. Mo pa kapav fer dimoun mal konpran din atraver mwa, mo problem personel." Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, kan Jabir radiyallahu anhu vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, "Ya Rasulallah, afanatawadda min lahmil ghanam?" Eski nou fer wazou kan nou manz laviann mouton? Leprofet dir li, "Non." Vedir to manz laviann mouton, to wazou pa'nn kase. Li dir, "Afanatawadda min lahmil ibil?" Eski nou fer wazou kan nou manz laviann samo? Leprofet dir li, "Wi." Depi sa hadith la, tou bann ki swiv mazhab Imam Ahmad rahimahullah, sa ki nou apel bann Hanabila, zot dir ou, si enn kikenn manz laviann samo, so wazou kase. Ok. Leres dir ou non, parski sa se enn rekomandasion di Profet. Ser frer, ser, pran li bien. La, dan masjid la, apre Magrib, ena Arab inn vini. Parski trwa kar Arab swiv mazhab Imam Ahmad, inn partaz laviann samo la. Nou parmi nou manze. Letan namaz Esha debout, Arab ki pou fer? Li pou al fer wazou la, li. Parski li'nn konpran bizin refer wazou, wi, non? Nou ki nou pou fer, nou? Bannla dir mwa, mo fer imam. Arab kan pe get mwa, li pe debout deryer enn imam ki pena wazou selman. E mwa, kan mo pe get li, to'nn gaspiy delo, to'nn al fer wazou. Parski to wazou pa'nn kase. Malgre sa, li oblize debout deryer mwa, wi, non? So namaz konte, wi, non? Mo namaz konte, wi, non? Kot problem? Kot problem? Eski li trouv sa enn problem la? Mwa, pou kapav fer namaz deryer ou, ou pa'nn fer. Parski li pou et kestione lor sa ki li'nn konpran dan din. Mo pou et kestione lor mo konviksion, sa ki mo'nn konpran dan din. Mo pa kapav pran mo konviksion, mo inpoz li lor twa, mo namaz pa pou konte deryer twa, donk mo pe ale. Non. Raporte dan Abu Daoud. Ser frer, ser, de personn dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti dan enn vwayaz, inn ariv ler swalat, ler namaz, pena delo pou fer wazou. Pena delo pou fer wazou. Lefe ki pena delo, zot fer tayamoum. Letan fini fer tayamoum, apre enn moman, zot trouv delo. Enn la ladan, li refer wazou, li refer namaz la. Lot la pa refer nanye, li. Lot la pa refer nanye. De aksion kontradiktwar. Enn la refer, enn la pa refer. Amenn sa evennman la devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li get sa dimoun ki pa'nn refer namaz la. Li dir li, "Asabta sunna." Sertennman, to'nn fer mo prinsip, sa mo ti pou fer, mwa ti pou refer namaz la. E li dir li, "Wa ajza'at salatak." E pou to namaz, to'nn gagn rekonpans. Vedir namaz ki to'nn fer ek tayamoum la, mwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mo ti pou fer parey kouma twa. Ok? Deziem la ki arive alor. Linn refer li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Laka ajran marratayn." Li dir, "To gagn de rekonpans, to, si to'nn fer de namaz." De aksion kontradiktwar. Enn la refer, enn la pa refer. Toulede sort gagnan devan Allah, wi, non? Kouma mo pa konpran sa? Kouma mo pa arive konpran sa? Sa dimoun la akote ar mwa, li kapav pa pe fer parey kouma mwa, ser frer. Me selman devan Allah, be to osi to kapav gagnan. Pa neseser mo tousel ki'nn bien konpran din la. Kan nou get lexanp, ser frer, ser, kan nou dir enn Abu Bakr radiyallahu anhu, se kisannla dan sa din la? Enn Abu Bakr radiyallahu anhu, dan tou bann dimoun meyer ki'nn vinn lor sa later la, se bann profet. Apre bann profet, se bann konpagnon di bann profet. E dan tou bann konpagnon, se konpagnon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pli meyer. E alatet de tou so bann konpagnon, kisannla? Abu Bakr radiyallahu anhu. Vedir apre tou profet, premie dimoun ki meyer, se kisannla? Se Abu Bakr radiyallahu anhu. Apre, kan ou'nn fini pas avek tou sahaba, se nek apre ki ou gagn bann lezot konpagnon de bann lezot profet. Sa dimoun la, toutswit apre li, ou gagn Umar radiyallahu anhu. Kisannla parmi nou, nou pa'nn abitie tann Abu Bakr, Umar, Abu Bakr, Umar, Abu Bakr, Umar? Komie hadis parol la nou'nn tande koumsa? Ser frer, ser, koupe kour sa de la. Bwar enn Pepsi dan depar, sa? Koumsa, ou dir ti ete? Kone komie diskite zot diskite? Kone komie pa dakor zot pa'nn dakor? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam demande, ki nou pou fer avek bann prizonie de Badr? Abu Bakr radiyallahu anhu dir, liber zot, ya Rasoulullah. Umar vinn par deryer, dir, sot zot likou. Tou sa ki Abu Bakr dir, Umar ki fer? Li kontradir li. Me ki zour ou'nn tann dir ki Abu Bakr pa'nn dakor avek Umar, li'nn aret koz ar li? Okontrer, ki nou'nn tande? Nou'nn tann toulede zot ansam, ser frer. Ziska ki, kan bannla vinn avek Abu Bakr radiyallahu anhu, dir li koumsa, nou pran twa kom kalif. Li dir, a get Umar, sertennman li meyer ki mwa. O Abu Bakr, twa to pe dir sa? Pourtan, enn dimoun ki li pa'nn dakor selman. Pou montre nou, ser frer, ser, pa dakor konsernan kitsoz din, be sa, touletan ti ena sa. Li pa enn premie issue aster la, sa. To gagn drwa pa dakor avek mwa. Ok, to fer to larout, mo fer mo larout. Me fer sa vinn enn issue ki nou risk tou mousalman par deryer, sannla la li grav, ser frer. Sannla la nou pran laresponsabilite. Kan nou koz mazhab, ser frer, ser, isi, alhamdulillah, malgre ki nou dir bien, dan nou pei, pli boukou mazhab Abu Hanifa, rahimahullah, ki'nn prevalwar, me ena bann lezot. Me ena pei kan ou ale, si ou pa swiv sa mazhab la, bannla tir ou dan masjid, met deor sa. Ou rant dan enn pei kouma Marok, tanzer to trouv bannla fer namaz, zot lame res anba. Be kan li pou atas lame, to res atann zame li pou atas so lame. Parski li pe swiv so mazhab paka. Nou pran bann ki alatet de mazhab la. Vedir sa kat imam la. Azordi, kan pe dir kat imam, ou pe krwar imam ki lor mimbar dan nou Islam la, sa? Kan pe dir ou sa kat imam la la, ou pe krwar imam tel masjid, sa? Kan pe dir ou sa kat imam la, 1200 bann ane de sela zot inn koze, ziska azordi, zot parol inn gagn akseptasion dan sa oumma la. Nou, nou koze sa, laport masjid koze la pa sorti. Lot semenn zot tou inn bliye. Pou pa dir asar sa, hein? Pou pa dir asar, zot tou inn bliye. Lot semenn nou tou inn bliye. Sa nou, nou parol. Bannla inn koz 1200 bann ane de sela zot. Ziska azordi zot parol anrezistre, wi, non? Sa ki apel imam, ser frer. Kan nou met le kat mazhab devan nou, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, rahimahumullah, ou pou trouv ki zot kat alatet la, ok. Vedir lider la, dapre zot sa lider la, sa ou ki pe pans koumsa. Sa nou ki pans koumsa, ser frer. Parski kan Imam Shafi'i, rahimahullah, li dir, "Annasu fil fiqhi iyalun ala Abi Hanifa." Li dir bann dimoun dan konpreansion sa din la, zot kouma dir zanfan divan Imam Abu Hanifa. Imam Shafi'i, twa to dir, hein? Pourtan, to'nn fer enn lot mazhab, e to lesel ki'nn fer de mazhab. Malgre sa, pou montre valer lot la, li dir, bann dimoun, dan konpreansion de sa din la, zot kouma dir, zot kouma dir zanfan divinn Imam Abu Hanifa. Azordi, mwa, kouma ou dir, sa, mazhab Hanafi sa. To kone ki to ve dir, beta? To ve kone ki to ve dir? Pa pran enn Imam Abu Hanifa, pran so lonbraz, met avek twa. Kot to ete dan sa din la pou Allah? Devan lizie Allah, so lonbraz avek twa, ki to ete azordi? Malerezman, ser frer, get azordi a ki pwin nou'nn arive. Kan nou trouv dan sak lepok pou ena bann diverzans, nou dir bien dan sak lepok, ou anvi viv ziska 2030, 3030, ou pou trouve touletan ena sa. Ser frer, ser, li vinn enn kestion de fiqh, de konpreansion. Nou dir bien dan din Islam, pena diverzans. Jan ki ou pe gagn tou sa, zame ti ena diverzans dan din Islam. Se dan selwi ki'nn raport ou din la ki finn ena diverzans dan so konpreansion. Bann imam la ki'nn konpran li koumsa. Eski Allah inn desann enn ayat, inn dir ou fer sink namaz, lot la inn desann enn lot ayat, li dir ou fer sis namaz? Pa exist sa. Dan parol Allah ek parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ladan pena diverzans. Kot diverzans la vini? Dan nou, nou konpreansion. Donk, pa dir dan din ena diverzans. Ki bizin dir? Dan mo fason mo konpran din ki ena diverzans. Parski inposib pou li dir ou gard roza dan Ramadan, lot kout li dir ou gard roza dan Muharram. Pou ena enn sel lalwa ki vini. Me mwa ki'nn konpran li, ou kone, witar sitan li inportan, donk li vinn wajib, sa ou pe explik li aster la, savan. Nou fer dua pou ou. Me sinon, eski dan din ena diverzans? Ser frer, ser, se dan fason ki bann savan finn konpran din la, ki li vinn diverzans. Eski azordi, mwa, mo panse mo'nn konn tou? Enn dimoun demann ou enn hadith, ou vinn lor mimbar, enn frer vini fer enn kozri, dir enn hadith. Sa premie fwa mo tande sa. Premie fwa to tande. Ok, alor. Omar radiyallahu anhu dan so lakaz, so laport tape enn fwa. So laport tape de fwa. So laport tape trwa fwa. Sahaba la vire ale. Si nou aret lamem, nou blok ninport ki zanfan dan lekol maternel, nou dimann li ki bizin fer la. Si zanfan la inn al maktab, ki li pou dir ou? Bizin retourne. Depi tipti nou aprann sa. Sahaba la vire. Omar radiyallahu anhu ouver laport, li dir, "To tap mo laport, to ale?" Li dir li, "O Omar, mo'nn tann Leprofet dir, kan nou tap enn laport, pa reponn trwa fwa, nou ale." Omar tir so sab. Dir li, "To pa amenn enn temwin pou prouve ki Leprofet inn dir sa, mo sot to likou." Anvi badine? Badinn koumsa dan din. To pa amenn enn temwin de sa ki to'nn dir la, mo sot to likou. De la ki enn lot sahaba, Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu, vini, li dir li, "O Omar, sertennman Leprofet inn deza dir sa." De la Omar get zot, dir zot kouma, "Travay dan bazar inn angaz mo letan, enn hadith mo pa kone." Si enn Omar pa'nn konn hadith, twa zordi an 2018, to'nn pas lor tou? To'nn fini konpran tou la? Fini la, to mem lor drwa semin la. Get kot nou ete azordi, ser frer. Sa dimoun akote ar mwa la, o fon de mwa, mo santi mwa meyer ki li. Kifer? Be ou kone konbien liv ena kot mwa? Kone konbien liv angle mo'nn lir mwa? An sa ki pe fer twa santi twa meyer ki li? Get lalwa din oubien konesans din, a ki nivo finn amenn nou. Nou pou trouv tou bann diverzans la, ser frer, ser, li vinn dan konpreansion e non par akida. E non par akida. Dan akida, pena konpromi pou ena diverzans. Allah enn sel. Allah lor so tronn. Allah subhanahu wa ta'ala konn tou dan sa lemond la atraver so konesans. Lor la, pena diverzans. Pa vinn dir non, ou kone kapav ena diverzans, enn la dir Allah lor so tronn, enn la dir Allah partou. Non, sa la non. Sa la pa fix, sa la. Parski to pa pou kapav konpran dapre to lespri konsernan Allah, to oblize pran le text kouma li ete. Me kote fiqh, ser frer, ser, pou ena diverzans. A ki pwin? A ki pwin Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Surah Hujurat, "Wa in ta'ifatani minal mu'minin." Kan ena de group parmi bann krwayan, ki'nn ariv zot? Zot inn diverze? Ki'nn ariv zot, zot pa pe dakor lor enn masla? Non. "Wa in ta'ifatani minal mu'minin iqtatalu." Zot pe lager. Pa inn diverze, pa dakor la, hein? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, kan arive de group parmi bann mizilman pe lager, "Fa aslihu baynahuma." Al met lakorite ant zot. Vedir pou arive kot kan mo pa dakor ar twa, labar pou pous ot, wi, non. Be to reste to mo frer. Parski Allah finn dir, se bann mu'min. Se bann moukmin. E non pa kouma to pa'nn dakor ar mwa, ta to frekant sa kalite dimoun la, to konn enn fwa mo gagn problem ar li. Lakoz twa to'nn gagn enn problem ar li, tou dimoun bizin aret koz ar li la. Tou dimoun bizin lav lame ar li. Malerezman, nou viv koumsa azordi, ser frer. Letan ou get mwa, mo pran leson 8 lor 7. Lakoz mo belser, lakoz mo bofrer, lakoz mo entel inn gagn problem ar mwa. To koz ar li, enn zour mo zwenn twa, mo koz ar twa. Pa bizin vinn zwenn, to perdi letan. Kan nou get li, ser frer, ser, bann kiksoz ki vini dan din, kan nou konpran li, pou ena sa bann etap la. Pou ena. Me omilie, kouma nou retourn dan Mawqi'atul Jamal, pou ena bann ki infiltre omilie, pou fer lager la eklate. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Bann ki kontan met dezord parmi bann krwayan. Zot kontan sa, zot kontan sa. On dire apre zot pou asize, zot pou get tam-tam la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, zot pou gagn pinision douloure dan dounia ek dan axirat. Vedir depi lor dounia, mo pou trouv li tase li. Get ayat la par ki termine. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah li kone e zot, zot pa kone. Kifer Allah inn terminn sa par sa? Parski azordi, ou pran li ziska sa dernie group ki ena andeor Lislam la, li dir ou ena ayat Koran ki prouv sa ki li'nn dir la. Li dir ou ena ayat Koran. Donk, letan ou get sa frer ki pa dakor ar mwa la la, letan mo pou rapel li, mo pou dir ou kone, bizin, mo pe fer sa lakoz Allah. Be tou dimoun dir sa. Me selman, kisannla ki pe fer sa pou fer sem zizani, pou fer dezord, Allah kone selman. Allah kone selman, ser frer. Eski vreman to sinser dan sa ki to pe fer? Nou pa kapav ziz twa. Inposib. Parski Allah mem dir, والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Donk, si to pe fer li dan sa lintansion la, Allah sifi pou kone ki enn dimoun pe fer, kanmem nou, nou pa'nn arive kone ki ti so lintansion. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على ما لا نبي بعده. أما بعد. Hamza ibn Abdul Muttalib. Kisannla sa? Tchatcha di Profet sallallahu alayhi wa sallam. An mem tan ki li so tchatcha, zot ti preske mem laz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek li, zot ti preske mem laz, e li pa zis so tchatcha, li osi so frer depi laletman. Hamza, tchatcha di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li osi li finn bwar avek Thuwayba, radiyallahu, avek Thuwayba, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn bwar avek Thuwayba. Donk, zot tchatcha, neve, e osi li so frer, so frer dile. Dan bann tchatcha di Profet sallallahu alayhi wa sallam, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn gagn larevelasion, ser frer, ser, ti ena kat. De ladan finn aksepte Lislam, de ladan finn rezete. Parmi bann de ki'nn rezete, se Abu Lahab, Abu Talib, e de ki finn aksepte, se Hamza radiyallahu anhu e Al-Abbas, Abdullah ibn Abbas, so papa. Vedir dan so kat tchatcha ki ti prezan, de aksepte, de pa aksepte. Dan lager Uhud, Al-Wahshi, so nom mem Al-Wahshi, ki vedir Al-Wahsh? وإذا الوحوش حشرت. Al-Wahsh vedir bann zanimo sovaz. So nom mem Wahshi. Li enn esklav li. Apre avwar ki dan lager Badr, Hamza radiyallahu anhu ti touy enn personn, so frer dan Makka inn rod Al-Wahshi, inn dir li koumsa, to touy Hamza pou mwa, mo donn twa to liberasion. Donk, Wahshi, kan rant dan lager Uhud, li pa interes kone si pa li pou gagn lager, li pou perdi, mizilman pou gagne, sa pa interes li, li. Ki li kone li? Mo liberasion. Kone ki ete sa, enn esklav gagn liberasion? Enn tigit travay larg boner, sa kalite mo kontan la sa. Isi pa travay pe larg boner, pou larg twa boner net aster. To nepli enn esklav. Li rant dan lager la, li pena pou atak personn li. Li zis ena pou rode. Kot Hamza, kot Hamza, kot Hamza? Koumansman li pa resi trouv li. ziska ki li trouv li e li koni dan Makka, kan li avoye dan sir. Ser frer, se enn sel li avoye. Allah inn donn li. Allah inn donn li, pena nanye ladan. Li perse. Listwar nou kone, alhamdulillah, ki arive, li mor, enn lamor ki, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pas kot lekor Hamza, apre lager Uhud, li pa rekonet lekor la. Li vir li par so ledo. Lor so ledo, li dir zot, "Get mo tiatia." Figir nene inn koupe, zorey inn koupe, pa rekonet li ditou. Defigire konpletman. Ok. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer lakonket de Makka. Enn personn vinn avek li. Li dir li, "Anta al-Wahshi?" Li dir li, "Wi." Li'nn vinn lir shahada la. Ou kone si ou lir shahada ki ou vini la? Ou vinn sahaba. E li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bizin aprouv sa la. Li aksepte, to lir shahada, to vinn enn sahaba. Me selman li dir li enn sel kiksoz. "Akhbirni kayfa qatalta Hamza." Se la ki nou kone kouma. Leprofet dir li, "Rakont mwa." Li rakont Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ziska Profet sallallahu alayhi wa sallam so larm koule, ser frer. Me kouma li'nn fini kan tann listwar, li dir li, "Ghayyib wajhak anni." Tir to figir divan mwa, ki zame mo retrouv twa aster. Kouma Wahshi ale ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya, zame li retrouv Wahshi dan so lavi. Pou montre nou, demin mo kapav, to enn frer parey kouma mwa, me selman pa dakor ar twa. Ok, mo fer mo larout, to fer to larout. Pena nanye ladan, ser frer. Touletan ti ena sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li'nn aksepte shahada Wahshi, lefe ki li prezan, li vinn enn sahaba, wi, non? Me selman li dir li, "Mo pa le trouv twa ditou divan mwa aster." Sa pou montre nou, ser frer, ser, pou ena diverzans la, pran depi lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ziska aster la, ziska zour Qiyama, pou ena, wi, non? Me selman sa ki pa finn ena, nou pa fer sa vinn personel. Nou fer sa vinn pou din, nou fer lalwa din prevalwar e non pa mo kiksoz personel. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li fer nou gagn lakonpreansion de din. O Allah, fer mwa resi konpran sa frer ki pa dakor, pena mem lopinion ar mwa la. O Allah, li mo frer, o Allah. O Allah, fer mwa resi konpran li osi li ena iman. Kapav demin so dua mem ki pou aksepte dan mo namaz janaza. Fer mwa vreman vinn sa dimoun ki kan pou met enn kiksoz o pwin, vreman pe met li lakoz twa, afin ki sa oumma la sort gagnan e non pa mo rezon personel ki sort gagnan. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.